nyan duɔl kën. Enko. E kan kë cath ke muɔny jiëc kën cɔl da. Wun ana wel cït mur wuɔt. Kɔŋ them cɔl, kɔŋ them, kɔŋ them. Bara, bara nyadu. Ŋiɛk acɔl ɛn ŋa cä bɛ̈n aŋic wei tɛ̈n. Na ɛn jɔm bara mar ɛn ɛn. In kuɔc. Bara kɔŋ rot cot yïn. Pala cïn diɛn ë thany rukun nyin. Anyan Thur Garaŋ kua cï lok thiak ë tok kai. King of Dinka Power, only hope, yes, Vicky SS, Sultan Dem. Diɛn ë thany rukun nyin mony. Wël kuɔn meth bï ku lueel wei, acï raan ë keek, yen Nhialic röt, yen Cäda. Ɣɔn agɔŋ thɔɔr ëbɛ̈n, wo yɔ̈ɔ̈dic. Kääk aa lɔ riir riir, aa cït ka woŋic. Ku wën ë ca looi ku dɛk apuɔ̈u, ke ba puɔ̈c, ba ja weŋ puɔ̈u cï juɔɔn ŋɔl. Wuɔnduɔn ë ke dhëŋ arëët. Ke ɣɔn cï Muɔnyjäŋ lueel wuɔnduɔn cuɛt yïn apɛt dï käc nhial thïn. Ku lueel wuɔnduɔn yïn awiët, wiët yï thïn ku cï boŋ. Bï ja boŋ këdï wut yic tɛ̈n. Ku wën wul ënë tɔ̈ dï thiöökë. Ke raan ajöt be yï kɔ̈u, ku lueel, ih, bï wën kë tɔ̈ ja boŋ wut yic tɛ̈n ka cï luui. Ee wuɔnduɔn. Ku na ye wuɔnduɔn wek Muɔnyjäŋ, ënë ke wok but bɛ̈n, bï we lɛ̈k ka thii kɔc gup, ku ka thii dɔl. Muɔnyjäŋ cï wɛɛr ë piny nɔm kot Madiŋ kekë tiimden tɔ̈ ye cök, aloikï path arëët. Jam bäk röt ruɔk koothic, bï aa kë thiin koor path, bäk aa tök, bï aa tök, na ke kuany yic bäk aa lueel. Cï Muɔnyjäŋ thɛɛr ɣɔn, ë cath yic kɔ̈u. Na lɔ yiɛc këlë, ku Muɔnyjäŋ thɛɛr ɣɔn ku lɔ yiɛc, ke lueel yïn jam këlë ka cï dhil wëŋ thok, yïn ë cï lɔ thok cök apath, yïn ë wël bɛ wäc yiic. Cɔk wɛ̈tde. Ënë kë ɣɔn të yök yïn monydït Muɔnyjäŋ cï kɛ̈ɛ̈k kek manhde, ku manhde tïŋ cie manhde këlë, ke le gɔ̈ɔ̈r cök, ajam ke cɛ ɛn cï caal ka dhil apɛn ë du yïn manh, yïn cie luɔi käŋ tɛ̈n ke cie tëdiɛ̈. Ku na ye wook general wo Muɔnyjäŋ ëbɛ̈n, ku yökku kɔc wën cï yiɛc, buk ke jɔ rɛ̈k adï? Thiëk yïn acï neer path. Cɔl yïn athiëk, yïn nhiëër cïn akeu, lueel wën tɔ̈ɔ̈c. Raan dɛ ye cɔl Professor K. Ja nhiëër acïn wudut, nhiëër acïn akeu. Cak ɛn yï thiaak, ba yï la thiaak, ba yï yäth Padaŋ. Ke nhiëër dan nhiɛɛr wo röt, nhiëër kïn acïn akeu, acïn wudut, yïn lëmë la thiëëk nyan tiɔp, ba ku dhiëth ke mïth, wala ku le mïth dhiëth ë dɛ cï wɛl puɔ̈u cï tak. Bï rɔt kedï, ë Muɔnyjäŋ, ë wuɔnduɔn. Ai wɔ, ka kuan Junub tutuui, ayen wo ke piŋ, ë tuɔc ku be liɛɛr. Acï bɛ tuɔc cɔl yic tɛ̈n wɛ̈ɛ̈r, ku wään cï independent cïn bɛ bï cɔl celebrate, acï bɛ liɛɛr bï raan bɛ̈n puɔ̈u miɛt ku mat kɔc ke yiic for a while. Min kɔc aa göör bï kɔc bɛ puɔ̈k. Jɔŋrac awïc bï kɔc bɛ dɔm. Awɛɛr cï wok e piŋ ku lueel dhɛ̈ŋ awïc bï ke kuak piny muɔt të nïn cin, goku puɔ̈th wok lɔ yum buk puɔ̈th miɛt. Ku mën acï bɛ cuaar piny cï kë thiek. Dɛn duëërkï looi aa kek aŋic ye. Ku ye ku ŋɔ̈ɔ̈th wɛ̈ɛ̈r bï dhaŋ bï dɔm bï raan bɛ̈n cin, ku cï raan bɛ lɔ guoth guoth ke dhaŋ, bï jɔ döŋ akuma cin. Ku muɔt ë nïn cï ba jäl, cïk jäl ya nhial, bï ke kuak cin piny karap, cïn kë thii. Ku bïk jäl aa muk lac, wala ka ŋö kɛn bï ke röt aa that, bï jäl aa jɔŋ bɛ̈ndɛn. Yen kan ëmënë, dhaŋ acï kɔc jɔ nyïc cin path, kɔc aa ye jɔ rëk ke cɔk aa ke ɣɔn de lueel, ŋu cï yï ŋɛk röt dhɔl ke la cɔk ke lɔ bei bïk wït, wala bïk wït, ka lueel ku ëmɛn, ka lueel wën ŋu cïn aa dhɔl ke la, ŋu cïn bäŋ ke la, kan mocku da. Ka lueel mocku. Acït pïïr thɛɛr ka wac aa cowboy ɣɔn cï pol, ke kɔc röt päl, aran cï dhaŋ ke da nyuan be path ke looi kök, yï cï lɔ pandɛ̈ɛ̈r. Yen cï jɔ bɛ dhuk ke wo mënë, aluel kan mocku. Ë yic, bï kɔc aa jam mocku wël ëlë. Mɛ, wo jɔl aa kɔc ë tiɔu. Ku mënë, en kan acï jäl rek ëbɛ̈n, en, ee raan acï jäl pöc dït en dhaŋ muɔc thïn. Acɔk aa meth en bɛ yɔ̈ɔ̈k, mänh, eeŋö yïn lac ku ë lac ku bɛ käc yiic ka moc yï? Jam ka jɔ cil. Në kan acï jɔ mir ba ëbɛ̈n yï woŋ, acie bɛ kat kuër. Na bɔ̈ rɔt bï ya path, ku ɣɔ̈k ala nyɔɔt nyɔɔt ë cath. Ke duk ca yɔ̈ɔ̈k të gɔɔt ïna. Walai wä kan cïn ke moc yï mɛn. Run ka bï wok ke jäl ë tueŋ ke, ee kë göör luɔi bï wok ëbɛ̈n, bï aa kueer wën kony kɔc. Yen ee tak, ku acie kueer ë lueel walɛ wën tɔ̈ dhatu, jäl yïk wën tɔ̈ nhial, ku wën buɔth, ku jɔl aa wɛ̈t kɔ̈k ye yɔ̈ɔ̈k, ye luɔi advice, ka bï ye lueel kän, ka cïk rɛ̈k ëlë, ku acï kän wööc, ku acï kän rɛ̈k ëlë, bï puɔl, ku ë kueer bïn kɔc bɛ lɔ bec thïn en looi. Aake jam ka wook tɛ̈n, cï jäl bɛ̈n tɛ̈n, wok ŋic käŋ arëët, ku keek aa kuc käŋ, aa ŋic käŋ. Agöör dhaman, acïn kë ye bɛ̈n këlë, like magic. Never. Ë jäl bɛ̈n këlëŋ, like magic. Ku nɔŋ lɔŋden cï kaŋ rac. Acï lëu bï wok puɔ̈th ŋɛɛr, ku luelku panda ë thöl riääk, aca fail state, ku yï ŋu bɛ̈n, ŋu, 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 ku cie yen. Mɛt kɔc röt thïn bï bäny bï ke jam gup, ku kunu. Ë tiëp bï wek ke la yök thïn kek bäny ŋic käŋ, ë lë bak bäny kawajat bak ke jɔ den, bïk lɔ, bïk ba jɔ la cɔk piny. Agörkï bï aa keek, ku jɔl aa wook, ku raan tɔ̈ tïŋ ëbɛ̈n en mat yic, ku ye jäl lueel kän, ke looi këlë, ke looi këlë, ke agut aköl bï rɔt jäl looi. Cï mën wään wek e tïŋ yïk ajala acï ke thɔ̈ɔ̈th, ke yïk tiɛɛr, ku yïk arabari kɔc ke thöny kueer tën ke bɛ̈n, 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 akë yï thɔ̈ɔ̈th ku rëk këlë. Acï thɔ̈ɔ̈th ku na löny raan piny, ke kuëmï. Kɔc ke gɔl ke acï thou. Ëmɛn acï jäl lɔ̈k pial, ë jäl caath path, ë gɔ guär bei, ku go lɔ. Ku jɔ ɣɔn gɔl yïk ë rɔbia, ku yïk tiɛɛra, ku yïk ŋa, acï kɔc nɔ̈k. Yen ë tëde. Pandan Junub Thudan, ë pan pɔ̈c ë cath, ku na pɔ̈c ë cath, acï päl kɔc. Anäk kɔc. Ku na anäk kɔc, ke kɔc acï lɔ bï kɔc yïk abak acï a thök tën, wëër yïk master's degrees, ku yïk degree kɛn, ku yïk certificate dun thïn acä kuek tën. Yïn lɔ. Yïn lɔ gör luɔi. Na lɔ ke kun kɔ̈k yï göök, yïk tɔŋ acï bɛ lɔ bɛ̈n, jɔl a yïk kunu, yïn cï lɔ yɔɔny cïn lɔ bɛ̈n tën. Kalath bɔ̈ kuac yïn dhun en kac thök, ku wɛl ë lec nhial ku jam kë looi baar en ke wärkë, ke cie luɔi. Wala ŋu cï rëër yïn thïn? Rɛɛr thïn path agut aköl manhom ɣer thïn. Ë ka nɔŋ londun ë yiëk ë lon lɔ jik, ë lɛ̈k ke ka nɔŋ mäth moor bï gam path aköl kɔ̈k, ku jiɛɛm ke wään lueel ke path. Ku jɔl ëmën, ë jäl jam tɛ̈n, ku jam kënë acie yic. Ënë kïn, kɔc acï kut ke nhïïm bï kɔc bɛ jam, kɔc aa mɛ̈r muɔŋ. Wala kɔc aa jɔ teer ë gök, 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 path lueth nhïïm, ku acïn kë luel nhom. Puɔthku nhïïm ënë riɛl aa ɣet tɛ̈n, na raan töŋ mën jɔt bï yɔ̈th, bï lɔ cäp thïn ënë. Wala ke cït yï ŋuɛ̈ɛ̈n ë kɔckë, ke lɔ jil. Ë? Ku cït kënë rɔt ɣɔn ë kɔc lɔ yɔ̈ɔ̈k ë jam, lueel ë kɔc aa mɛ̈t amat, acï kɔc jäl aɣöt, ke nɔŋ tɛ̈r bɛ̈n dhïïr ë nyuɔ̈c ɣöt, ke kɔc lɔ yɔ̈ɔ̈k dhal tɛ̈r bɛ̈n bï ɣöt kedï. Bï a tɛ̈r bɛ̈n dhïïr cï jäth, në lɔ thiëc, ku cïn ë kë le kɔc mat. Ku tɛ̈r bɛ̈th ë ke lɔ döök ɣöt, ë jɔt ë raap bï jäl lɔ döök ɣöt, jäl kɔc ɣöt, ke kɔc lɔ yɔ̈ɔ̈k bï ɣöt kedï tɛ̈r bɛ̈n dhïïr. Ku cïn lok ku looi. Ku cïn ë kë duɔ̈k lɔ looi. Apath ma thuɔŋdu ma miɛt piny, ë ka jam yïn aman kë loi rɔt Junub Thudan. Cï mɛt ë thar, aluɔi lɔ looi. Ana cïn kë lëu nhom, kï loi guruc kun kɔ̈k tɛ̈n, ku kony kë kony. Ŋɔ̈t ë londë. Ɣɛn mën, ba kɔc piŋ kɔc jam, ke lɔ bï luel ke Junub Thudan ku bäny ku ŋu, an, amir adï mäth abï jäl. Lɔ lui kɔ̈k cïn kɔ̈k, an, acie da jam thïn. Message cïn yen wek ë kan. Në lɔŋ ka ke Junub Sudan. Ku ba ye cɔl panduɔ̈n, cï min ken wundan cɔl wun Muɔnyjäŋ, ë wunda, wa Muɔnyjäŋ. Ku ka wo thok piŋ, ku wok anyic röt të cï cäk wo. Anyic, ayuk Muɔnyjäŋ cath ë ŋic be thiëëc ë kun ŋic. Ë mi thiöök cï pïïr ë ja wël, ku yïk generation acï rɔt waar mi thiöök, në kɔc nyïn ja duök lɔ, kɔc nyïn ja duök lɔ riɔŋ riɔŋ. Cak aic. Nɔŋ kɔc kɔ̈k cï bɛ cak tëdɛn dä, yïk acï bɛ riit cök, abɛ ciët jur, abɛ ke tïŋ. Na bɛ la lii, la cieŋ Muɔnyjäŋ, abɛ la yök ë guöp. Nyïïr kua acï ja bɛ dhëŋ dhatu, aja bɛ tïŋ. Kë jam bɛ la nyin Muɔnyjäŋ, cï ja bɛ dhëŋ, ŋu cen bɛ luat, ku nyïïr Muɔnyjäŋ aka ke ja cuɔl ë bɔ̈ dhia ku këriëëc bɛ̈n. Piny rɔt wël. Na ye piny rɔt wël. Ka göör bïn ku lueth jɔ puɔl. Wok Muɔnyjäŋ, cïn wok acï thukul lueth, acuk gɔ̈t, acuk thaar. Acï raan wär wok lueth. Ku na lɔ lueth, thör bï man dhöl apiŋ. Ku meth ë ke nhom tɛɛm tök yic. Meth ë ke nhom tɛɛm tök yic, path na le tak. Ku le rek tënë lë ka kek lueth, ku lë ka len ke pöc ben ke a jam. Can ŋö ke looi baai në meth looi. Kën mɛnh ɣɔn le jɔt mɛl ënë. Wun ku man na kɔc madul, madul, maguɔŋ, këden kɔc tot yiëth. Ku rek jäl jɔt, jäl, ku yen mɛnh dhɛn rɛ̈ɛ̈r path, acï raan madul. Ku mɛl ënë jäl jɔt, ku jɔ yɔ baai. Ke jäl nyuc ton, jäl nyuc goŋ ke. Go mɛl ën jɔ yɔ̈ɔ̈k, nyan ka ŋut cï, ŋut cïn a nyuc këlë. Go lueel ku jiɛɛm kënë të kɔc nyuc thïn paandan. Ku kuc lɔ na dëk tënë, kënë të cï cäk kɔc kënë, ku yen, bï jɔ pöc ye. Ku na cï wo mïthkuɔn lɛ̈k yith këlë. Ke mickila dït arëët. Ama cakël. Ke yen video cï rɔt wuɔ̈c. Mɛn kɔc lik aca jɔ tïŋ ë jɔ bɛ̈n tɛ̈n. Ku acï raan ya tïŋ ë tïŋ kɔ̈l wën, kuɔc ŋu cï rɔt looi. Cï a delay wala ŋu. Ŋɔt ca wëŋ puɔ̈u röt. Awën an wek kät din ë mɛk, an de dhɔŋ ril nhom, an cï nhom madäk, na diɛr ke nyin nɔŋ ë ŋuëm, na dhäl ke ye gɛn mathem, na dhäl ke ye gɛn mathem, në dhɔŋ cï piɛth ëna, ke lany cï kop. Ë mɛnh lɔ̈ɔ̈r piic, lakin ke bï cï la wek yïk, ë mɛk ku jɔl a artist kɔ̈k. A nyan cïn thar aŋuëm ŋu looi. Matkë dït yic. Acan bï raan bɛ̈n bï nhom thöŋ, matkë nyïïrkë dït yic. Ku na lɔ wuk thïn buk ke puɔc thook. Kë nyan cïn thar aŋuëm, ku la jël kë le wulit, ba ë kïn kän ba ëtɛ̈ɛ̈n acïn kë ŋɔ̈ŋ kɔc. Be lɔ jam ku jiɛɛm lɔ cɔl walɛ ku jiɛɛm ë nyïïn nɔŋ thar aŋuëm ke cï bɛ raan puɔny, ka lɔ tɔŋ dït tot en cï tak path ku ye thar en le jɔt be. Aŋuëm kan cïn ë tui ë ba mat dït yic lɔ ba den. Wek kɔc ë kadï, wek bäk. Moses, kep. An acï dac bɛ̈n, kuel an cï wek aa dak wek. Ënɔŋ kë dak apuɔ̈u thïn. Kë agör bïn ku wɛ̈ɛ̈t yï Kon Madiŋ, cïn koth jäl bɛ̈ɛ̈i ku jiɛɛm nyuc ku tök yic da. Nyuc ku kë thiin cït koth yic, bïn ku ciëëth. Cïn raan bɛ yic roor. Ka thii gɔ̈ɔ̈r ba ke lɛ̈k wek kakë. Ku yïk ë mɛk, lak cɔk ke dït piny, piany ke nyïïr cïn thɔ̈r ŋuëm bïk mɛt kɔc yiic. Ënë kïn ana wëŋ thok, Ku baden ke lɔ ku be nyal atakden cï tak, ke wo Muɔnyjäŋ cï wo anɔŋ acieŋdan ŋoot wo gup. Yïn alë ma lɔ luui kɔ̈kkun kɔ̈k na lɔ nya tïŋ tëtui wala raan, wala man thiin koor be lɔ luui kɔ̈kken kɔ̈k yïn lɔ kudun lɔ looi ke lɔ puɔl. Ku kënë raan en le yïn jam thïn ku ja ŋu cï ŋɛk aa luui ke cï nhom riääk. Ŋu cie däk. Yen kïn wok aa röt jɔ kuum. Kë yïn akuc kë looi ŋɛk. Yïn raan ë gɔ kuum path, raan ë gɔ luöi judge path ku kuc. Jɔl ku tɛɛm roor cieŋ daai. Kuɔn Madiŋ jam wɛ̈ɛ̈r, jam yï wek comedian gal të le yïn lɔ ŋa gëtui. La yïn acï nyic ba lɔ lɔŋ tui, lɔ lɔŋ Malual bɛ̈n reek tɛ̈n, ba lɔ, ba ku reet agaar, lɔ yïk Yirol, lɔ yïk Aliap. Të Muɔnyjäŋ thïn ëbën ba kueen thok, ku jɔl rɔt cäär ku jam ke yɛn ŋɛk ŋɛk, an de raan tɔ Jiëëŋ, an de Jiëëŋ comedian. Wala yïn acï ŋɔ̈ŋ të nin yïn thïn, yïn ë nin. Ee yic dït arëët. Ee yic dït gök. Lakin ke rɔt jäl looi thïn mɛn ba jäl lɔ ciën tɛ̈n, ba yï Kuɔn Madiŋ ku jɔl a lɔŋ Malual tɛ̈n. Lɔ ku jäl a guɛl ë thoŋdiën, jäl guɛl tɛ̈n, ba jäl guɛl ë thoŋdiën ku jɔl a deet thok ke lɔ na gaar. Kë nɔŋ raan bï raan liep ë thok. Të kï wek këduön wɛ̈ɛ̈r wek wɛ̈ɛ̈tkë cï wek ke ja puɔl ɣɔn ë lueel agär aa kɔc cuet. Wala ku cï jöt ë tɔŋ bï tem röl put, lueel köör acï bɛ̈n. Na cak ja puɔl ɔ, o, këde kë ŋuɛ̈ɛ̈n kan kënë. Lakin acie wok kɔc cuet. Acie wok kɔc cuet. Lɔ lɔŋ tui ke lueel agär aa kɔc cuet, lakin acie kë thiääk ke wok. Atɔ̈ cök tɛ̈n, tɔ̈ ye ruöl tɛ̈n. Aa kɔc kɔ̈k ke cɔl pan Malual Aguaŋ Baar. Atɔ̈ ke ciëëc wala tiöödï, aa kek anyic ye. Ke wɛ̈t ka ja biɛt mäth, acï gör kï bïk luöi claim, luöi ka ye wok anɔŋ caka, ee kë ja pal wo bïk ja, buk ja la nuaar kekë wäthii mɔ̈l luet ku jɔl a rek. Wo cieŋ ke raan wëër, raan Warap. Jɔku lueel muɔny këdun, këduön wek jam gal wek aa kɔc cuet, wok agär aa kɔc cuet, ka ba ja tïŋ akäl yïn cï bï bɛn nin thïn. Jɔku kaŋ puɔl bï ja kaŋ tɛ̈c mäth, acï nin ja dɔm. Ku jɔl a bɛ̈n wo cï röt ja kuɔth, ku jɔku kuɔm piny buk ja boŋ. Buk ja lueel ŋaa, ku bï ja kuui path bï cïn ë guöp. Bï ja bɛk bei ɣöt, na lɔ ku raan tïŋ kë yï ku cï duök thök. Goku jal lueel ke ka wɛ̈t ke cï ba ke yith. Ayith. Ee Willy, kep cï bäk. An cï daai thuur wën thɛɛr ku nɔŋ kë dak apuɔ̈u. Ku mɛn acï naŋ kɔc lik. Bäk jäl a tïŋ tueŋ. Yen coodi acï thiök alɛn ben thök. Ayen, good night. Nɔŋ röördït kuan agar ke cath, ajakï lɔ ke roor en jɔ tïŋ në raan tök. Go raan töŋ në cï monydït ye tïŋ, go monydït go nyin pat, nyin karou. Ke roor en nɔŋ guöp keec wala ŋudië. Go monydït dɛ yɔ̈ɔ̈k yïn, kë bï rɔt jal looi kë ca tïŋ tɛ̈n, ke cie kë pɛ̈l wo nyïn thïn ëbɛ̈n. Yïn, të gör ënë ba tïŋ ye, ke kum nyiɛn tök, bï wo röt ja dhɛl be ku tïŋ nyiɛn tök. Go monydït go tïŋ nyiɛn tök, go nyin töŋ go yï la tek pat, ku nyin töŋ en jɔl döŋ. Go monydït ja dɔm cin, jakï röt thɛl be, cï luɔi kën kan. Bɛ̈ɛ̈r wët tïŋ nyïn ëbɛ̈n ku ber a dɔm tɛ̈n. Tɛk acï be piath, ku ŋuɛ̈ɛ̈n ba nyiɛn tök ma yiëë, ku buɔth nyiɛn tök puɔ̈ric tɛ̈n. Miëthkua, wek kɔc nɔŋ mïth dït cï ŋuɛ̈ɛ̈n, kɔc koor mïth ke ke. Ee manh koor en ë piŋ wɛ̈tdu. Ku jɔ manh cï dït, acïn kë la jik ë bɛ piŋ. Agör ma manhdun thiin koor ma ruɔŋ nyin thïn, wala ke këc ye kök coth në yïn. Pälkë wɛ̈tdït cï nhïïm yep ritkë, acï bɛ̈n lëu. Ee lɛn ben yï cak buɔ̈ŋ yeth baai makɔ̈u ëmënë, yeth atɔ̈ thïn. Ku bɛ lëu, bɛ lëu, ee liu. Nɔŋ ke kɔckun thiir aciëën, wek kɔckua, tɛ̈c ke yɔ̈ɔ̈c nhïïm walë, ke ke nhïïm gɔl yep rit. Na lek nhïïm yep rit aköl dɛ̈t, cïn kë bɛ lëu thïn, ke dhuɔ̈ɔ̈r ë jäk buɔc kek yï ku rin rɛɛc le bɛ̈ɛ̈i. Keek kïïk aa nhïïm määr, acan të dït ë jɔ bɛ̈n dït tɛ̈n, ke këc bɛ dhuk baai, baai bɛ tïŋ ŋö loi rɔt. Ku ŋuëkdan wɛ̈ɛ̈r en cï jɔ gum ku jɔ bɛ̈n tɛ̈në, acie bɛ yɔ̈ɔ̈k kän ë kë loi rɔt baai. Yïn anyic kë jiël kë nyääŋ baai, ku yïn acï bɛ rɔt dhuk cä lec tɛ̈n wɛ̈ɛ̈r, yïn anyic ë ŋu tɔ̈ baai, ë pïïr yiëndï. Ana cä bɛ̈n ëtɛ̈n, yïn ë jam ye ɣɛn, ɣɛn acï guɔ̈p baŋ, ke bɛ ya tɛ̈n, ee kë cä kuɔc baŋ. Akɔc cï döŋ tëtui mënë, aca ye bɛ thɔ̈ŋ rɔt, ee këdan ë ku jäl lueel wo kɔc ɣɔn bɔ̈ wo cï dït. Ku jɔ riɛnykï yïn dɛ̈t jɔ bɛ bɛ̈n dït tɛ̈n, akuc kë loi rɔt. Ee yen piath bï meth ruɔ̈ŋ nyin thïn koor, acan keek akuckï, yen baŋ bɛ̈ŋ ke gup, këc kë deet yic. Akëc gum, akëc cɔk nɔ̈k, akëc ruɛl nɔ̈k, akëc but ɣɔ̈k cök, akëc pur rap. Cï këdan ɣɔn ë ruɛl wo nɔ̈k, path mi tuc kueer bï bɛ deu, ku be kueer path bï tuc amou rëër yic, ke yï bɔ̈k ɣɔ̈k, ku näk rou yï, ku näk cɔk yï. Aa liu thïn ke ka këc ke yök. Yen ë pïïrdan nɔm rot, ë dik riɛɛr kekë ke, akek aa kuc kë loikï. Yen piath, ŋɛk manhdiën thïn koor ruɔ̈ŋ nyin thïn wala ke lɛ räk adɛɛr yic. Jat Thudan tëtui bɛ la pïïr määth, bɛ la bɛ̈n. Kënë, tɛk muk bɛ bɛ̈n kony, na cie cɔl ba kï riääk wɛ̈ɛ̈r. Ayï mënë dï kɔc cie bur jam wɛ̈ɛ̈r, ë cï rɔt lëu bï ŋɛk mäth ya yɔ̈ɔ̈k yï lok ku yït baai. Taban wɛ̈ɛ̈r, ke yï tuɛny gɔ̈k kɛ̈ɛ̈k. Të dït ye la ba kek manhde yɔ̈ɔ̈k bär kenyku, buk la looi, buk yït la looi, ku lɔ kɔc ka la bɛ̈n ke cï ke nhïïm geer. Akɔc thii kɔ̈k nhïïm bɛ lääu mënë, kɔc thii nhïïm bak, akɔc ke cï kaŋ la bï wɛ̈ɛ̈r, kï tɔŋ gɔ̈k ëbɛ̈n. Kakë, aa ka thii. Mat thïn ë mi kɔc röt nyiɛc muk. Yïn kɔc röt nyiɛc muk, ke wo Muɔnyjäŋ. Yïn miëth kɔc nyiɛc muk, jɔl aa wek ba röt tïŋ. Look after your health. Your health is very important baai tɛ̈n. Ye lui exercise. Cï lui yïn exercise, ke la nyic ŋu looi rɔt, ke juny ë tueny piny. Na ye moc ke la yïn ë jäl liac baai ke tiɛŋdu. Mashakil. Ake lui exercise. Yïn ke röt tïŋ apath ke wo Muɔnyjäŋ. Yen, wɛ̈t kën kän. Ee raan cï jɔ thiëëk pan Muɔnyjäŋ, jɔ la thiëëk. Tui wɛ̈ɛ̈r pan Muɔnyjäŋ tui. Pan Muɔnyjäŋ kën cï kɔc thiëëk thïn. Ku puɔckë röt thiaak, këriëëc bɛ̈n ë we riöm. Kë juëc bɛ̈n ë we yɔŋ. Ë lë bï we kuɔny. Ku raan we kuɔny ye ŋa? Ë lë moor, ku man tiɛŋdu. Kɔc ka agör kuɔny. Go man, go mony man tiɛŋde jɔl abɛ̈ɛ̈i, bï jɔ bɛ̈n kony, muɔ̈k mïth, ku jɔl aa ka juëc kɔ̈k bɛ̈n, ka ye tiŋdït looi. Na bï tiŋdït bɛ̈n tak, ke bï luɔi bɛ̈n puɔ̈l lon tiŋdït, ku bɛ̈n lɔ kɔ̈k kɔ̈th. Dhiɔp rac apɛi. Dhiɔp cï rɔt mok lɔɔr ke wuur. Yen dhiɔp jäl bɛ̈n tɛ̈n, ku wek ke jɔ tak lë ke mony ënden ë jɔ gäk tɛ̈ŋ akäl ku nhiäk, thok jɔ gäk ke guöp. Jɔ täŋ. Ë jɔ lat, ë mony rëët pa ke lɛt. Thal awany anyi cï thar thiäŋ ŋuëm. Aa ke mony abɛ̈r pa ku liec, ku bit. Ke ruääk yïk acie jɔm nhïïm. Të piŋ yïn dhiamdu lät ku gɔ̈ɔ̈r mɛt thïn. Yïn cï mɛt wei. Yïn cï mɛ̈ɛ̈r roor, ke cɔl wëi thok Muɔnyjäŋ acïn të ye wëi tɔ̈ thïn. Thok Muɔnyjäŋ aluel ŋɛk, du mɛt, du rɔt ca mɛt roor. Ke cɔl wëi, ya raan cï cäk lim rac, lim den wën en kɔc ŋuɛ̈ɛ̈t gup, en thok gäk kɔc gup. Filthy mouth. Raan cï cäk jam rac, thok gäk kɔc gup en ya wëi. Na mat ë kaken ke yïn cï mɛt wëi. Ke yen mony kënë, akëc ka ke tiŋ dït buɔɔth yiic. Ke ja puɔl ke ku dɛɛi yen ku jiël. Be la bɛ̈n ke ku be rëët thar la mɛny ɛny, cï thar cie tik mol moc yɔ̈ɔ̈k ku ŋu bɛ̈n täŋ këde tɛt thok. Aköl tök jɔl jam, jam, jam jiɛl ŋu du ba tɔ̈ yïn mony nyandiënë, jam tën mony pan thiökë. Ënë cï mïth ke cak dhiëëth, ya dï ke dhëŋ arëët, cï na jal ŋuɔ̈t arëët, ya dï nhom tïŋda. Go mony pan go ja piŋ. Den cïn ë ja piŋ thïn, jɔl rɔt tɔ̈u. Ai makɔ̈u. Aka ya piŋ ka cï, we kɔc thii tɔ̈u ë? Okay. Cï wek a piŋ a. Ai makɔ̈u ke wun tui la bɛ̈n cï tɔŋ ja guän yic. Tɔŋ jɔ tueŋ. Jɔl a bɛ̈n tɔŋ moth arëët kuek, jɔl lɔ ke lɔ ke wën en kuɛk yual piny, ku jɔ teem röl makɔ̈u put. Kɔc nïn. Go tiŋ wën ë nyan tiŋ dït jam moc nhial, ku jɔ jam, gal mama ke nɔŋ cï mony nɔ̈k. Go tiŋ dït jam biɛt, ë kun jɔl yïn kuc ke ba piny puɔ̈c, ba wël a puɔ̈c makɔ̈u. Bär, bär, thel ku wäric. Wäär acï wec baai thok yith. Jɔ tiŋ dït jɔt yeth ku jɔl nyan tui pop cök ku ja yath, bï ja thel thel lɔ wäär yeke. Wek ka cï ja ɣet wäär thok këlä, ku nyan ë ja luac cök yuiir. Ku jɔ yen dheny dït wën, jɔ kuak kök piny ku jiɛɛm ke jɔl bɔ̈k wäric. Ke köŋ rɛny cï thou kïn ë köŋ ril arëët. Go ree kök jɔl akaal ë yeth, ku ke piŋ wok wäric, ke lɔ ke tiŋ dït en gɔn thok, ku mɛt thar yïth, mat thar yïth yic ke. Gokï jɔ thou bɛ̈n. Mony cï tem röl, ku tiŋ dït cï rɛn cï thou gan thar yïr. Nyam acak ke thap. Ka ruɛɛi ruɛɛi. Wek märcie, agut cï maam nhom ëtɛ̈n. Ye tiŋ dït cï nyandiɛ̈ gam, ku na lɔɔr baai, ba lɔ baai, ku lɔ ke kuony lɔ nyandu, lɔ yïn ë kuony lɔ puɔl. Ku lɔ naŋ ater ke mony nya, wala kɔc kɔ̈k ruääi ke mony nya baai. Yïn lɔ kudu yök. Ter cïn kë cam nhom thïn. Ee message thiin lɔ nɔŋ kɔc nyiëërkɛn gam. Dhiɔm nɔm arou kïn kän. Dhiɔm cie muny. Acie dhiɔm muny. Dhiɔm kän. Kɔc aa jɔ nin ɣööt makɔ̈u. Pan Muɔnyjäŋ kan ɣɔn, ee jɔ looi ku jɔ riit thok en ɣööt acïn mac, acïn karba. Cï piny cuɔl ke lɔ ka cï thök ke. Ku jɔ kɔc thïn bï a puɔ̈r, ku loŋ lac en jɔ ɣöör ku jɔ tääc ciën, ke jɔ lac yic makɔ̈u. Yen tën, mony cï jäl cï lac ja dɔm, ku jɔ pääc, cï lac puɔ̈ny makɔ̈u, mony nyande. Jɔl lac ë ku loŋ yic, puɔ̈r lac. Na jɔ lɔ, kë tiŋ dït, man tiɛŋde lök lac puɔ̈c riɛlde ku lök ë thar mät. Lök, bä ku nyuc ë kɔc ciëën. Kë wään tën wïc mi jäl a lac. Na wïc mi lac këlä. Ke nɔŋ këde thiin de rɔt jak ka riɛt, ë cɔl aruɛc lac. Ka aruɛc lac ë wïc mi lɔ pärat bei. Aruɛc lac ë köth thiin wën kaŋ bɛ̈n tueŋ, ku jɔ lac jakï bɛ̈n. Na kï lɔ këlä, kë lac acï bɔ̈. Macakël. Wään wïc mi jäl a lac, ka ruɛc lac abɔ̈, ka la ka rot. Ee thip ku rot. Aa le tiŋ dït wën tɔ ciëën tëtui le tak, ŋɛ duk en juny le tek tiën nhom. Go mony de yɔ̈ɔ̈k jam manhdië. Jam päl ë tök malɔ. Gal aruɛc lac ku cï päl malɔ ke lɔ, ka cï thök. Yɛn, a luel ke cie dhiɔm, acie dhiɔm rac kënë, ee jam pïïr. Na cï looi kɛk yen, ka thou lac riɛl ë. Cä ŋuɛ̈ɛ̈n bï dac puɔ̈t yic tök malɔ. Ka thii gɔl wa ke lueel kak. Apology të nɔŋ nyïïr ka cie ku jɔl a mär cie. Wään piac an ye gɔl. Ku ka ja tak lɔ gɔ ja kuɔr rot. Bia, Ya köl lɔŋ lɔ röör thar en jäl bɛ jɔt nyin bɛ go nyïïr ke biɛt, nyïïr ke cie. Cïn ke lueel. Diäär kua akëc pädi agɔ kuem ke abï gɔl a jam ka private. Na ja ca lɔ thuk yic wɛ̈ɛ̈r ke yïk tim den dɛ ja cak tëden dɛ ja löm ku ja posted. Go kɔc ja ɣök arëët ku lueel kë cït kënë ka cï path. Yïn nyaai, nyaai, nyaai. Kɔc ja lueel aŋut dan ë nyaai dɛ, ku yen tëden cï cäk ke dhatu. Bɛ̈ɛ̈i de ma tääu, can bï jam ë je tim ŋu ë yen ke. Go kɔc kɔ̈k ɣöök ku lueel ke kën Malɔɔc yïn ja dït, bï ke jäl a yiëk kɔc agut tim cï ŋuel. Kɔc ja lɛ̈k ye nyiɛc tëde ŋuel en thïn en tim. Ke kë cïn ŋuel en ë ba, en can ë post bï ja tïŋ. Wek nyïïr ke cie wa ca riɛt nhïïm bec wël, cïn kë cak a lueel arëët. Lakin ke thii, wek mɛ ba bï dhil jam. Ba bï dhil jam kën tiŋ dït ɣɔn jam, jam ɣɔn ë tiŋ, ë tik nyande ja yɔ̈ɔ̈k, ja nyan ma. Jam ë kun. Ba jäl a pääc cï nyin la thak thak nhiäk dur ku jɔl mac diëc pɛn ku yïk anyuɔɔn awei, cie nyin gaŋ cau. Alath kë nyan ke bit path, nyan de guöp këden de cie rɔt juiir. Aköl tök kë tiŋ dït, kë tiŋ be yï jam man dhiëë nyin cau ku jɔl mac diëc pan akë nhom. Ba jɔl a pääc ku lɔ dhël cï nyin arɔl, cï nyin la thak thak. Go tiŋ dït, tiŋ dït en man dït. Go luel ku jiɛm nyan ma ŋu cï yök kek ye. Päl. Köl en moc thiëëp ë thok ëlë. Ka cï raan bï bɛ yɔ̈ɔ̈k juëër rɔt, kën abï rɔt jäl a coc ëtök riɛlde. Päl, ka bï bal a cau nyin tueŋ. Go tiŋ dït go wɛ̈t jɔ ɣaaric. Ana wën bɛ cɔk. Wën jɔ dït lɔ bɛ̈n nyin guöp, kë cï bɛ yɔ̈ɔ̈k juëër rɔt. Ja bɛ̈n a nyan ɣɔn kɔc yɔ̈ɔ̈k a jam mama. Jam kë thiin tɛ̈ röör thar tɛ̈n, cï ba kë mit arëët yɛn ë dek mɛn kɔn adhuk. Ëër kan. A kɔc kek aa jɔ niin pan Muɔnyjäŋ, Makɔ̈u, pan Aduël nhom. Go raan tök, ku raan tök acɔl Thuc ke yic. Go raan tök go lɛc ja dɔm Makɔ̈u, ku jɔ bɛ̈n bei ɣööt, ku jɔ lɔ lac kat thok, ku jɔ cap, jɔ la cï cap. Ke jɔ tak, jɔ kɔth lac, ku dhil rët, jɔ rɛɛt thïn, tuut, ke Thuc en lök gam ɣöt tën ku jiɛɛm, hë? Ke yen wën cï kɔth en dhuk thïn ku jiɛɛm, yek aduandiɛn ye. Ba looi kën Anyanya ɣɔn luel të cï jur dït arëët ke lɔ can bï kɔc lɔ göök, ba Anyanya lɔ göök ke lɔ, ka lɔ kat, lek röt tɔ̈u, ku le jur cök maar, jur maar. Jur dït ca rabat ku jala col dït thousand of people ë maar, cï riɔ̈ɔ̈c bɛ̈n. Ë ca lueel wɛ̈ɛ̈r ɛn bï ɣaac gääu, na raan cï bɛ̈n cï gääu, acïn kë puɔth ë bɛ yök. Yïn ë duk jam kënë col ma ɣɔn jiɛɛm en ke lɔ wɔu ku yök wɔu däk, can yen ë këc dac lɔ wɔu. Na jɔ lɔ wɔu ku jɔ raan yök ë lɔ wan, ë wan wan pen yic bäth, go ke gör guruc, ku jɔ la këden dɔ wɔu pen yïk lɔ gör alɛ̈t. Ku jɔ gäi ku jɔ piny lïï, kɔc jɔ lïïr, ŋu loi rɔt. An, acïn ke den nhom jäl, dhuk. Jɔ lueel ŋu col dït, jam wala an lɔ wɔu ku yök wɔu däk, wɔu ka jäl. Go kɔc jɔ dɔɔr ku lueel ŋu loi rɔt. Ku jɔ an lɔ ku yök raan path ë wan wan, jɔ la wan wan path pen yic. Na la nhom kɔ̈ɔ̈c go cak jäl. Go lueel cï, ken tëde en cieŋ pen kɔc aa wan wan ke kɔc gör guruc, ku jɔ la kɔc gör alɛ̈th, ku ke kɛn juëc kɔ̈k yï mele. Ɣɔn cï mele riɛl tër. Yen raan cï bɛ̈n a gääu. Tɛk, acïn ke puɔth, cïn kɛ̈ŋ juëc ma ke bɛ, lakin ë cɔk cïn kɛ̈ŋ ke nyiɛc thɛl alande. Ai lueth en ca tör ba an acie rɔn kɛ̈ŋ. Kë ya nyiɛc looi röt, a lueth ke a tör, an tör lueth röt. Raan kuec tör lueth. Mathiok can ja bɛ̈n, e lueth ma jal a kun nɔm tɛ̈n. An riäŋ ɛn. I'm joking. Ca tïŋ, ke cɔl ba kɔc dɔ̈ɔ̈l, yith a lik thïn. Ë lueth ë kun nɔm thïn në kɔc kɔ̈k. Lakin raan dɛ̈t ë jam lueth ke ku le dhil nɔm yic, acan raan ë ya raan, nɔn raan kïn. Aca ma jam yic ŋu, yïn lɔ lueth ku lɔ mat thïn. Ca tïŋ, cï raan jam path cïn lueth thïn. Ke ɣɛn acï raan kɛ̈ŋ röt, kɛ̈ŋ ca lik, ku aa yic ciëk. Ama ka tueem tök, ku kë ma looi dït, ë jam path ë ma ɣɔɔk path, ë ma ya jam path, go kërac ku kë path ama rieth, ŋuëm karou. Raan dal ma dal, a raan cuit, raan ɣöök dɛi ɣöök, ca tïŋ, ënë tëde comedian page, ku ka jam path, ca tïŋ, ku ënë kë puɔth en bï raan cɔl kun, ë kän liep, Anɔŋ kɔc cïn mëdan cï röt tɔ̈ ɣän kɛn kɔ̈k ke kɔc jam, jam acï muɔl. Ɣɔn jiɛɛm acï muɔl, ɣɔn piööc acï muɔl, ku luel ɣën, muɔl dun ɣɔn ŋoot thïn, ke jam ka ma jɔ yök jam ë tɛ̈n. Go jɔ thiëëc, ku luel ɣën, na moor, ke jam gal ma piny ku tiɔp ë kɔ̈u. Ku luel ɣën, na nyan kuc bä ke jam kul nhial. Cä tïŋ, jam acï muɔl kënë, yen cï bɛ, rɛn duk bɛ thiëëc mën, na cï muɔl, cï jam muɔl, këc gɔny cï jam yic, yen ë jam ba jɔ yök jam yic tën. Yen ënë jal luaar nɔŋ kɔc cï, kɔc nɔŋ nhïïm muɔl cï mëdan wok jam path, jam pät path cï mëdan muk, cïn guöp riööc, cɔk aa cuɔl yic path ku jɔ tak path, ku kuc muk ke ka tueny thok tuc, ciët ë tuc. Path bï aa yïn, bɛ nhom jɔl aa ruaar, jɔl muɔc dït jɔl aa lɔ kun kun ë yic piny, acan muɔnyjäŋ, kɔc acie kɔth cuɔl yic arac. Yen ë töŋ ë muɔnyjäŋ luɔi akɔth gum arëët, kɔc cïn kɔc kɔth gum piny nhom cï muɔnyjäŋ. Ë nyin la dï muɔnyjäŋ aa kɔc ciek yic. Na, ë ŋa, ë than yen köth gum, yï ka waya ɣer thiöök, cï kɔc bɛ̈n pan diäk ɣäl, aa ka kɔth path. Ëmë nyuc path ka lɔ ka pɛt thok pɛt tuic. Ba ca bï ya yïn, ba yï guöp ariääc ëtök. Ba rɔt arot në cie yïn cie puɔl lɔ piny tënë ku cie yï. Ë diŋ lip. Tï muɔnyjäŋ aa kɔc ciek yic. Acie ka, acie lui ke puɔl yic. Ku yen apath buk cieŋda jäk geer yic mɛn wek muɔnyjäŋ. Ke tïŋ cï Kuɔl Madiŋ ja bɛ̈n kek den puɔth, jɔl ku cieŋ, jɔl ku geer yic. Yen ku ja jam, yen ku röt lɛ̈k ke kuan wo gup, yen ku röt lɛ̈k ke kuan wo ke dɔl, eeŋa buk ja bɛ lɔ bɛ̈ɛ̈i wo bɛ̈n a dɔl, tïŋ wa cï naŋ kɔc kuan gut. Ɣɔn ë kɔc gut, nɔŋ party dan ye deer thuɔŋda, dhaman wëër. Cï party ye deer thuɔŋ Congolese, yï Awilo, ku yï Kopi, Awilo, kɔc ja jam thok, kɔc cït ke kɔc cak täŋ. Ke tïŋ ku ye bɛ̈ɛ̈r yï den ë lueel, na jiɛɛm, a jiɛɛm guat, ka jam, Awilo, ka lueel, ya! Awilo. Ke tïŋ, acie ke lui bɛ̈n. Wok de cuk naŋ music da, wa naŋ kɔc kuan cï lɔ sport yic. Buk kɔc bɛ rɔt dɔl, buk kɔc kua dɔl, en jɔ bɛ döŋ we. Yïn Kuɔl Madiŋ, thumb up yïn ca leec. Kɔc kun ke gɔl ë kuc piath. Cie Facebook ɣɔn, Facebook raan ë gɔl ke cï mënë kënë, Facebook dan thiöök cï piny nhom dɔm. Kë gɔl cï mënë kë dan ë cɔl Dinka Jiëŋ Comedian Worldwide. Ë gɔl, yen mɛn mi ciët Facebook nɔŋ muɔnyjäŋ. Wo muɔnyjäŋ, wa cie dhuk cɔl yic, wa bï röt dhiɛl nhial tëtui. Cä tïŋ, yen, ɣɔn ë acï jam ku lueel, mi can bɛ̈n acï gäu mën cï mac ja gɔl anhom lueel kɔc ɣɔn ciem, kɔc aa ciem, kë raan tök. Ku aciem cäm pan muɔnyjäŋ kan ë looi aduŋ dïïtë, kala ku jɔl kun nhom ë raan bɛ̈n, jɔ bɛ̈n, jɔ bï jɔ keer, bï gɔl piny, jɔ ŋɛk acam. Cä tïŋ, yïn ë jɔ gɔl nhom. Na yen cäm rɔm kïn, yï nhom tëthiin ë jäl cam, kɔc aa kɔc dït tɛk, ka cï kuɛth yïn abë wën ala tuny nhom, ku lɔ wën lɔth nhom. Ke ë të jɔ yïn bɛ tem ba jɔ bɛ lɔ lɔŋ ë jɔ rɛc, lakin kɔc thiääk ke yï tɛ̈n ke, ai cam thok. Cä tïŋ, ale raan tak jam ɣöt ke në cï raan laŋde cam bɛ̈n thäp. Ku jam ɣöt ke mɛt go cuïn, yïn ku mat awaida, ku le gɔl yï nhom. Can ŋu yen acï laŋde cï thäp. Ku na mɛt cam awai, ke lɔŋden acï jɔ thök, ke wɛ̈t ka bï cuïn löm ku mɛt awai. Ku yen acï laŋde thäp, abï kɔc la bän yïn. Go jäl wek jɔ kaŋ gɔl yï nhom da maŋ ka. Cä tïŋ, yen, ba jɔ gɔl anhom kɛ̈ŋ kï ka cï thäp në kɔc cï dac bɛ̈n. Cä tïŋ, yen, raan ë cï kän jäl looi ɣɔn. Raan tïŋ raan de kɔɔr, tik kak. Akɔɔr kan të nɔŋ muɔnyjäŋ kërac arëët. Ku bï ba tïŋ raan de kɔɔr, tïŋ raan cï thiaak mäl, lu, ma la kɔɔr ku dɔm, ke lui akuma yï, ke buk lac nhial, cie kë puɔl yic. Në jɔl kɔ̈k kadhorou löm thïn, ku karama cï cie deŋ. Ku jɔ rëër cie raan da tu can, muɔnyjäŋ, pan muɔnyjäŋ thɛɛr ɣɔn acï cït muɔnyjäŋ thiöök. Muɔnyjäŋ thiöök ë de looi thok kan, acie muɔnyjäŋ thɛɛr ɣɔn kan, ë muɔnyjäŋ jadid. Ë muɔnyjäŋ jadid looi, acie muɔnyjäŋ thɛɛr ɣɔn looi. Muɔnyjäŋ thiöök mɛn ake anɔŋ yï wok kï, ku abï jɔl a jam path, bï rɔt riääk puɔ̈u, puɔ̈u da riääk, ka ka cï maan arëët, ka tɛɛm roor. Arɔn nhiaar, ka bï jɔl dɔl, ben bï jɔl a fan, ben bï këdan ë cɔl Dinka Jiëŋ Comedian Worldwide kënë, ake ka bï muɔ̈k nhom nhial. Cä tïŋ, ke ye raan kën tik jɔ kɔɔr, jɔ dɔm, cï jɔ dɔm ke tik, ke ya makamec. Yen go jɔl lɔ ku jɔl jam, kun bï raan jɔ looi mën. An, acie raan nɔŋ wuŋ, ku kadhorou ma ke jɔ yök tiö. Karama, bï akuma jɔ bɛ lɔ yiëk, ma ke yök tiö. Ater yani kïn, ma tïŋ raan de löm cɔk ma wok akɔɔr tääu piny, wok akɔɔr wok ke tääu piny, ku tääu karama piny. Ku bɛ lɔ yök ke kɔc nɔŋ tik wala kɔc nɔŋ nya, yïn ë näk, yïn ë guëëc thar tɔ. Go rɔt nhom jɔ thɔ̈ɔ̈ŋ, jɔ jam, ku bï raan jɔ looi. Go jɔ lɔ nɔŋ tiët, raan kec. Raan kec kënë ke looi raan, käŋ määr piny kɔc gup. Lɔ ku jɔl lɔ tɔ̈ rɛn ku jɔl raan yɔ̈ɔ̈k asuma, kë cï rɔt looi aguɔ̈p kïn. Go jɔ, go wun jɔ yɔ̈ɔ̈k ë kun cï rɔt looi diɛn. Ja ɛn cï tik, ɛn cï tik, ɛn cï tik rɛn dä lööm. Ku ɛn mɛn ɛn cï dɔm ke ɛn bï jɔ yɔ̈ɔ̈k mak ke mec, ɛn bï jɔl raam, ku ɛn bï jɔ yɔ̈ɔ̈k ta ɣɔ̈k akɔɔr piny, ku ka cä bɛ̈n aliu ka. Ɛn rɛn ŋɔ̈ŋ arëët. Go wun jɔ jam, go rɔn ke jɔ, go rɔn ke jɔ yɔ̈ɔ̈k ŋu ma luöi. Jɔ jam kë looi. Ye cul diɛn en lööm ë tɔ̈ɔ̈u, ma jɔ bɛ̈n yök. Ajɔl ma, ajɔl luk lɔ thök. Ɛn bï jɔl abɛ̈n, ku jɔ cul diɛn, jɔ lööm, ku jɔ dɔ̈ɔ̈k athar, kala ku jɔ jäl. Tɛk. Yen ma käm kënë, ka jɔ la tiaam. Go wën jɔ jam, kala path. Jɔ wën jɔ cul bɛ̈ɛ̈i wek, ku jɔ tɔ̈ɔ̈u. La jɔ lɔ ma käm yic. Ma käm jɔl luk. Yï jɔl riɛl path luk, jɔl buɔt. An, ale tak jam wek kɔc jam ka yïk yïn mony, yï raan nɔŋ tik. Yïn ye jam lueth path. Yɛn acie, yɛn acie, tiŋdun acie yɛn cï tɛc ke dhil raan dun dɛ. Wën jɔ ya ke yïn acie raan dɛ, yïn cä yök, yïn cï thal anɔt thïn, acie raan dɛ. Jɔdï, jɔ luk yï riɛl. An, ale tak jam, kïn a jɔ rɛk min, yɛn nyic tëdiɛn cï cäk ɣɛn. Cɔn yɛn, acïn dhɛr cul. A jɔ lö, a tiɛŋ ku jɔ lööm kedï, ku rɛ̈ɛ̈r path. Go raan, go jɔ jam, ë rɔt looi kedï, yïn a moc, ku ë thar cïn cul. Go jɔ jam ke liu ka, an cï dhiëëth ke, an ma ciëp. Kë thar ka naŋ cul. Ë cul an la tɛc ke tiŋ mony, ë lueth wën, cie yic. Go raan akuma jɔ lueel të yen lueth. Ë liu ke yï, liu thar ënë, kala däk juɔn piny thar. Ke juɔn däk piny. Go jɔ yök ë raan cïn thar cul, yök ë ma ciëp. Ëtïŋ, jɔ luk jɔ thök, jɔ mony yök, yïn cä ke cï raan tɔ̈r guöp lueth. Ëtïŋ, jɔ luk jɔ thök. Cï case cï jɔ win. Yen jɔ jäl jam këden wën, ku jäl lööm. Jɔkë jɔ tïŋ rɔt jɔ lööm ɛn, acan, kënë lueel Nhialic ë tɔ̈u, Nhialic ë tɔ̈u. Dï ciek ciek ë tɔ̈u. Ëtïŋ, raan ë jur, jur wën cï jäl tääu kënë, ma ɣëm cït kënë, acï jɔ lɔ thou, lɔ thou. Wën wan jɔl ë ciɛp, ciɛp ë jaŋ ke jɔ dhuk tutu, mi këde jɔl ë löm të nɔŋ rɔndiɛn wën. A ɣet pan rëër yic ku rëët panda yic, ke cuɔl en tïŋ baai, raan athiäk. Ke yen ë kɔc jɔ thiëëc ku ye ŋu lɔ rɔt pan. Ke lueel ke mony ë pan kënë cï thou. Jam? Ke lueel mony ë pan ke cï thou. Go rïc ŋɛɛr mäth, ku be lom lum bɛ lɔ. Abe lɔ pande, be puɔl laŋ ku jiɛɛm, wët kë ŋu lɔ rɔt pan. Ku le cï de wën tɔ̈ cï thou kërɛɛc dï. La go jɔ kaŋ them, jɔ kaŋ dhiau mäth. De ke de puɔl bɛ lɔ, pan bɛ lɔ, ku jam wët kë. Ŋu cï kɔc ya kut ke pan ŋu lɔ rɔt, ku le cï de mony yen cï thou rɔn kec. Raan mi jɔ dhiau. Jɔ kuui, jɔ lɔ kuui, ba jɔ röl, jɔ rɔt nɔ̈k ke piny ku riëëc wën, bï ya kɔc wën nɔŋ raan ke jɔ bɛ gäi, raan cï bɛ ya lɔ bɛ̈n dhiau rɔt. Jɔ thiëëc yen ŋu mi cï la du. Jɔ raan cï thou wek këdië, jɔ la lueel kun. Jɔ lɔ̈k nɔ̈k rɔt ke piny, wup, jɔ cï thou wek këdië. Ku jɔ lueel kun, kun ë thou ke. Jɔ ë thou ke cuɔl dië. Ye, ë kërac rɛt. Raan rëër, raan cï thap thou, jɔ tɛm rou raan thou. Ku cï rɛn bï cul bɛ lɔ̈k dɔ̈k ë thar. Yen, kë kööl thiin luɛl kan ba mat riɛn cï thok. Riɛn cï, ënë cɔl Malɔn Agɔŋ Thɔn. Ka cä lec wek kɔc ë video lɔ tïŋ, kɔn bɛ lɔ bɛ̈n aköldɛ. Shukran.